Pemasangan mesin baru. Berapa harganya tuh? Satu lebih? Hah? Dua lebih? Satu berapa? Satu berapa? Kayaknya. Dua lebih? Aku belikan jawab nanti. Cuman belum ada perahunya. Hah? Tapi kan beda dia pakai untuk stamper samaan untuk perahu pancing. Beda getaran tuh. Itu bisa. Ay, ngeri ya. Dia kasih rontok isi mesin. Kasih masuk aja dulu. Gampang itu. Jadi gerinda.
Pengetesan mod mesin baru. Tes dulu apakah mesin baru ini bisa bunyi atau justru sebaliknya. Oh, ya, ada sedikit kesalahan teknik. Ada salah satu komponen yang belum terpasang. Sementara diproses. Belum turun kayaknya. Aman lah. Ya kasih panas aja dulu. Ya, pengetesan kembali. Oke lah.